Nyob zoo, sawv daws zoo siab yom. Kuv kuj tsis hais dab tsi ntau thiab, kuv kuj hais me ntsis xwb thiab, sawv daws siab ntev na, lam mloog. Tus niam ntxawm no nws muaj mob li no mas zaum no kuv piav tus yam ntxwv tus xub thawj kiag rau nej na. Tus xav mloog los kuv mloog, tus tsis mloog los kuj tsis ua cas na. Kuv piav tus yam ntxwv kiag ua ntej rau nej paub hais tias qhov tseem ceeb yog ua li cas ua ho muaj lub tshuaj yog ua li no ho muaj mob li no tuaj na. Qhov ib ces xub thawj hlo na, kuv niam tais nram Npov Kaub lub xav Moos Npuv hwm Moos Laj teem Xeem Laj na. Nws yuav lub tshuaj no mas kuv hais no, thaum xub thawj hlo ua ntej hlo mas mob mob lub mis na, mob mob lub mis, mob mob lub mis mas thiaj li hais tias kom lawv tuaj, tus yij laug ntawd los yog tus twg no na, tuaj ua ib qho neeb, tuaj ua ib qho neeb no ces tus yij laug koj cia li hais tias ua neeb no ces kom yuav lub tshuaj ntawd, yog nws leej twg muag los xyov yog tus txiv neeb los yog tus twg muag na. Mas sawv daws kuj lam mloog na, tso ua si rau peb sawv daws tau mloog piav kom sawv daws tau paub na. Qhov tseem ceeb ces yuav thaum ua ntej hlo ces tus niam ntxawm mob mis, mob lub mis na, mob lub mis ces thiaj li mus, lawv tej ua neeb ces thiaj yuav lub tshuaj koj hais tias yam tshuaj koj mas lub tshuaj qhov phias no mas yog lub tshuaj kho tau 12 yam mob. Mas thiaj li hais tias ub yog li mas yuav cia li kho tau 12 yam mob ntshe yuav yuav lub ntawd no mas thiaj li yuav lub tshuaj koj mas tas 1 triệu 300 na. Sab nraum ub ces lawv yuav tas 1 lab 3 xees na, 1 lab 3 xees. Mas hais no, lub tshuaj koj tsis zoo yuav tsis zoo noj, twb pom keem kauv ob peb zaug, twb pom ua rau ob peb tug tuag nyob hauv Facebook los yog nyob hauv YouTube los tej tug twb kuas kiag rau yus saib los kuj muaj. Muaj tej tus noj kuj tsis ua cas thiab, muaj tej tus noj ces nws kuj yog npim li no thiab, mas lub tshuaj no yeej tsis tau zoo noj ntau tiag, tsis zoo noj na, cov tshuaj no na. Mas leej twg kuv siab ntev kuv tso no rau peb sawv daws tau mloog xwb, lub tshuaj ces muab xaus li no, muaj li cas los hais tias sawv daws lam mloog ua kev paub kev kawm na. Sawv daws txhob yuav tsum kiag txoj no na. Kuv twb tau fais ob peb zaug hais tias lub tshuaj no tsis zoo noj tsis zoo haus tsis zoo yuav los kuj sawv daws kuj hais tias, kuj muaj puav tug hauv sau Facebook tuaj kuv tias dag xwb mas hais tias mus haus tshuaj hlawv los niag tshuaj tsuas nyom los ne no xwb mas tab mas zaum no hnub no mas kuv thiaj ntseeg na. Mas nej tsis ntseeg mas nej mloog zoo zoo kuv lus no muaj lus ua tsaug txais tos nej txhua txhua tus cov los pab mloog txhawb nqa kuv txhua leej txhua tus, tsis yog hais dag hais tiag tiag na. Nej tsis ntseeg nej tuaj ntawm kuv, kuv coj nej mus xyuas na, xyuas kuv tus niam tais no na. Nyob nram kuv tus niam tais kiag na, tus koj na, kuv niam tais yug kuv poj niam na. Muaj lus ua tsaug sawv daws lam mloog li no txhob xav li cas na. Sawv daws pab txhawb nqa txhua leej txhua tus, pab mloog los tias qhov zoo mloog kuv mloog, qhov tsis zoo mloog los kuj txhob mloog thiab. Qhov zoo yuav los mam yuav, qhov tsis zoo yuav txhob yuav. Tso tuaj rau kuv saib na, lawv hais tias kom kuv hais rau peb sawv daws sim lub tshuaj qhov phias koj mas yeej noj tsis tau no na. Nej twb pom pom keem kauv Facebook ne, nej pom keem kauv txhua leej txhua tus, lawv twb da eem rau hauv ua si, nej sawv daws yeej hnov nej yeej paub ua si lawm. Tab sis tus ntawd kuj tseem muaj siab muag tshaj plaws li. Qhov tshuaj koj ces muaj tus mob kho thiaj zoo, muaj tus mob kho kuj tsis zoo thiab ho. Ib me ntsis nej yeej yuav pom qhov kuv tso kuv tus niam ntxawm rau nej saib lub tshuaj nrog nws ua si na. Ho tus muag lub tshuaj ntawd los kuj hais tias, kuv tus niam ntxawm kuj hais rau kuv tias yuav tag 1 triệu 300 nyiaj Nyab Laj. Ho sab nraum ub sab nraum Nplog teb koj ces lawv hais tias tag 1 lab 3 xees na. Ho sab nraum no mas tag ib cawj 300 txheeb. Ho nej muaj li cas mas ib yam hais yog nej tsis zoo siab kuv piav no, nej tsis zoo siab ces nej hu Facebook rau kuv ib pliag kuv mam li tsum kuv lub Facebook nkws tuaj rau nej sim. Qhov no lub tshuaj no ces tsis zoo na. Lub tshuaj no tsis zoo ho tus niam ntxawm ib ntsis kuv twb yuav tso rau nej saib. Tus no yog kuv niam tais lawv thiaj li piav li ntawd kuv thiaj muaj li ntawd kuv thiaj hais li ntawd na. Lub tshuaj no tsis zoo yuav, lub tshuaj qhov phias no na, lub tshuaj no mas tsis zoo yuav na. tsis zoo yuav twb pom ob peb tug ua li ntawd los kuj tseem kuv teeg muag thiab, muaj li ntawd nws kuj tsis zoo ib qho dab tsi li, los kuj tseem muag kuj qees thiab. Es kuv ho piav me ntsis no coj los tso rau hauv peb txoj kev lom zem rau hauv Facebook los yog qhov twg kuj tau, tab sis tso kom sawv daws tau mloog tau hnov tias ib pliag leej twg xav pom xav paub ces ib pliag yeej yuav pom tus niam ntxawm thiab kuv tus niam tais ko thiab kuv niam tais yug kuv poj niam na, thiab Hwj Tshuaj nws yeej tuav rawv na, nej saib Facebook nej yeej pom na. Mas kuv kuj tsis tau quay kiag nws tab sis nws quay ces nws xa tuaj rau peb sawv daws tau hnov tag nrho si lawm. Ces tsis yog qhov cuav yeej yog qhov tseeb os. Tus no mas yeej yog tus muag koj mas kuv hnov kuv tus niam ntxawm hais mas kuj yog tus Zoo siab tshaj plaws hnub no kuv thiaj li rov qab los piav txog li no na. Peb muaj li cas los peb kuj hais li ntawd xwb, tsis hais tshaj tsis hais tsawg. Kuv kuj tso Facebook rau ob peb tug kuj hais tias yog cov mas niam hais tias yog lub tshuaj qhov phiav koj no mas hais tias yog niam noj tshuaj li ub li no, tab sis mas qhov tiag tiag mas yeej yog lub tshuaj qhov phiav koj na. Mas txhua leej txhua tus hnub no sawv daws mam tau hnov tau paub hais tias zaum no kuv pom ntawm kuv lub qhov muag lawm. Mas tsis ntseeg thiab ntseeg thiab tsis ntseeg ib ntsis nej yuav pom nej yuav paub hais tias tus no thiaj yog tus tseeb los yog tus cuav. Tus no mas thiaj yog kuv niam tais no, tus no mas thiaj yog tus yuav kiag lub tshuaj tag 1300 txheeb yuav rau kuv niam tais nyob rau lub npam Npov Kaub, huyện Mai Sơn, huyện Mường La na, huyện Mường La ho nyob rau lub npam Npov Kaub, xã Mường Bú na. Ho tus muag koj mas nyob tom Tas Leev, Yij Laug Nruas hais li no na. Yij Laug Nruas hais li mas niam ntxawm Thoj kuv niam tais lawv kuj hais li thiab. Mas hais tias kuv kuj xav tshwm rau sawv daws txhua leej txhua tus tau hnov hais tias leej twg tsis txaus siab no los muaj lus ua tsaug hu maiv rau kuv tau. Lub tshuaj no tsis yog lub tshuaj hais tias nej twb yeej paub hais tias Facebook txhua leej txhua tus lub qab ntuj no luag yeej muab tso toom li no tag si lawm, kuj tseem kub teeg muag lub tshuaj koj thiab tseem muab coj los rau mas tseem coj los yuav hais tias kho tau 12 yam mob no mas yog no kuv tus niam ntxawm noj tag mas kuv tus niam ntxawm lub caj dab o tuaj na, caj dab o tuaj tsis zoo mas nws hais rau kuv mas nws hais tias tsis paub mas xyov hnub twg yuav tuag mas kwv lam nyiaj li no xwb lub caj dab ces o tuaj lawm mas kho tsis zoo lawm no na. Tam sim no kuv tus niam ntxawm tsis tau tuag na, tseem nyob nram tsev na. Kuv niam tais no na, tus no na, kuv niam tais lawv tso li no tuaj me ntsis rau peb paub mas kuv hais kiag no ntag. Lub tshuaj no mas tsis zoo siv na, hais rau kwv tij kwv npawg txhua leej txhua tus tim ub tim no hais tias cov nkauj muam hais tias cov kwv tij hais tias cov niam ntxawm niam hlob txiv ntxawm na. Lub tshuaj no yeej tsis zoo yuav tiag. Lub tshuaj qhov phias no mas ib pliag kuv tso rau nej saib ces yeej yog lub tshuaj, ob lub tshuaj no nrog kuv niam ntxawm nyob no kuv ib sab no ces nej yeej paub tias yog lub tshuaj no lub yoom tsis tag na. Kuv muaj lus npaum li no xwb hais tias leej twg kuj mloog no ces kuj tso rau los mloog thiab, ho tus tsis xav mloog no los kuj, ho tsis mloog los kuj ho nyem mus rau tom ntej xwb, nws muaj nws ib tug xav mloog na. Muaj lus ua tsaug rau txhua leej txhua tus thaum tag kis sawv ntxov xya sij koom kev lom zem na.